गोथार केर mwtai ruksawi hastini tei hayokni joto lukurokno khuluma tei hamjakma yapharo. Bisibrumno gothar keer mwtai haham dodamki raida khajak tongmarokno tuidului khlaijagui tongo. Hastini hamkrai kamini hamkrai luku hamkrai ni bagui gothar keer haham dodamki khlaijago bisibrumno. Gothar keer mwtai ruksawi jotoni nok nukhungo tongthwng hamari phaitun joto bwkhak hamkrai hastini wngthun chung TTAADC DIO.